байқағанымыз Астананың жігіттері әдемі емес, әдемі жігіттер әлі көрген жоқ болсын, мысалы кештеңдер қыдырып жатыр ғой. Білмеймін, біз құрым жатық па, біздің Алматы жігіттер симпатичный, бойы ұзын, активный жігіттер ғой, біз солар үйреніп қалғанбыз и мына жақта келіп мына жақта бәрі пассивный. Алматының жігіттері соска ғой. Қыздар, Қазақстанның мен деген красавчик ақылды соска жігіттері көшеде тентіреп жүрген жоқ. Олар мынау Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесіне қарсы күрес ұйымдастырып жүр. Егер де сіздер ақылды, красавчик, соска, перспективный жігіттермен танысқыларыңыз келсе, 6 қазан күні сағат 14:00-де Қазақстанның әр өңірлерінде жаппай митингілерге шығыңыздар. Астанада Жастар сарайының алдында, Алматы ескі алаңда Төле би көшесінде, Шымкент Плаза сауда үйінің алдында, басқа қалаларда, облыс орталықтарында, облыс әкімдіктерінің алдында, қалаларда қалалық әкімдіктердің алдында. 6 қазан күні сағат 14:00-де Қазақстанның әр өңірінде жаппай митинг. Кешікпей келіңіздер, красавчик жігіттермен танысыңыздар. Алға Қазақстан!